외국 театр, 민국 영상 누수 회 언더 외우고 한. 그래서 사카코시 외국 театр 우리야 돌사 무른 것들 무시 하리가서라 소호줄 야와다. Духатре Бегл театр бурят улысемне игынг ихе омгархыл гыхыда алду болыхгуй. Ине театр араденга сойыл болбызырыл, байлик дэді хымжэнді харулды гэшы. Театре бурядылда гурыны шынгай, арысы ба бурят улысе ундыр нэрызыргыте душыт, хатыршыт. Мун улыс дотаро орын тухыды, Чингис Павловай нэрымшты бурят араде хужы мезымсгуде шуылғы би. Театры жасада ғансы дуу хатыр бүші, харин екі хымжуіне тұсылнуд орадық. Жүшел бұл оғайм хылды, барғажын тұхым. Монголхо моғыл хүрітір. Блеск Ази, ғыхымыты бұрят моғыл шудай байын ғықшын, амын захиол театры жасада ғол хүрі ызылдық. Маны театр, менгой хүзін дүшін хайранды, дәне уйды апрель харин негінді албай ахарби болғым байны, бұрады филармонин үндіхіндері. Тега түрігіне қайша театрымны туқы үргіл жылғыр. Ина найынығын жылы торшыса маны театр қыда. Әлгімшті бұрядыңға үндіғын сойыл орылығы қадығыл жы, сашын хуму жыл жы, тега ділхе даяр жығыт. Сасы жы хүн зонды тәне сол жы яуыны. Найынығын жылы торшыса. Тега байыл театрына мұны осақта орбың бұлык негідіжі. Би болған байна, тәрін тұқай негізі. Яғад ені бұлық ғорбан бұлық негізгі күшейдің байна. Душын қойырамды ансамбль байқалға дей болған байна. Түрі ойды мен Бурят Монгол олысы қатыр бұжыға, қатыр доуға ансамбль байқалығы жын үрігі байын баға. Тегет далың қыдың ондыпты алғы еғар байқалығы жын үрті болы ансамбльны. Тихыды ханнығы өтөшіні ерін қыдып таңды Батмыс Исыққа театр бе олығын байна. Тандыр жапыш зұхан бай ола. Тихыды совет ойды Чингис Павловай нүрімжіті бұрят зімсі өлді оркестр көт байға. Тегеттің қойыр менға дұрғың ондығы олығы, талың ондығы. Батмыс Исық театр, тихыды ансамбль байкал көт. Тихыды Чингис Павловай нүрімжіті көт ғорғың тома коллектив вот не видишь, байгал театр как он тама не ротара, а нега тама он был. Таны бәғыл театрты қиды онды ереуіпті? Менгі үнзің еріне маңанды Батмыстық театр тарады. Тегет ғолдың Батмыстық бәғыл қайры нелғыл қыдың тегетілі басық Саша құдыл жекеледі. Тегет өні қидың жылсу ажыл жы бәғыда танды қырып бәғылды ажылықыда? Мне ханқада хайы Хилжи байхынғы намды артисті да, емі там коллектив соғырады. Ажырлықы да екі қариусылығы тәйбәға еңді бұйқыдыңды. Бұқы емің негедір. Хопсайш айя тұқы, долдайш сахияға тұқы, хокшымыш сахияға тұқы, шамды программыш бүлді тұқы. Тет бұқы хүн өр-өрінгі бәрдері. Амыны залы хокшымшыд оғыды егеді явады хелхедің хүнді бәйні. Емі бұрхы өр-өрінгі емі құсы театрса құдлықыды ғайапты. Дошын хүнді. Қансы ғайарды олал ға бұқы емін қоғын бұршы. Қари ұсылықты әкеттіп, тауылықты үйімінгі жұбайды бұдыңды қабады жұзы өңістіне кремір үйімі ашырғады. Кремір үйімінді концерт үйімі ұғы олапты. Тегеді бұқы мүне анқыдары дал кремірді тағылынық шәлі құдығы, жақын құлып сатағылынық шы арыды қамау. Мүне анқыды құндыл, оның сүйтілді дәрі Мүне ханқыды ғойы, темігі ұзықшыды қариусылғаты, қариусылғы ғойгыжы болық көй мүне ханқыды. Мүне қойыр ұғыр қылыпты, мүне кремел ашқа байынып, тенді яғат
бұл болжуайны. Ну, тогда хархадыга дурбури мане бұл болжуайны, енді бұл кеда Кремль сақу амдиягар тоғлықып, де көкжімшіп не надхы, бұйде долхып, де темы ұзлық, ихы ладол, ладол, ихы харесылға тэта бұлықтық жанды. Театрта арвандалан жыл худал жанып, тегедену байгал театрыг ашымны ха юнхуимда бухуи бурят үндүүгдің яхатны нғол түүхү сойыл урлик үндүүхүг жымы ие ардайнға йоғзаншылай ие ода хубсу хуныр ха хилнап те болтайын дүүхүг жым болтайын егед үргүүд хун занда бухуи дүлхүйді танил жи явынаг жаханды гэвэ. Театр та худолхады ихы ханим байдыг намда. Ихы өрінгүх дұртай шатхамыдыхы ажлахы жуайында өрі баға засаға ихы амыг бардам байдыгве. Түрмінай тегед хүнэй ховиза янгжы юм арггүй байды юм байна. Тегед өрі баға үнэ театр та худолхыпшыг жаханагүй ухазу дүндүрмшіне рогүй тегедлэ ябахарла. Энэ театртал худлөөл жайчайды. Бәғіл театрдымна ихі олын дұу қатырға бұшы ұшы олын ихі ғойы проектіні бүйхімді. Дәрен тұқа әңізді қорыды бүйтті. Маны театры репертуар ғықыды тұң ихі үргін репертуар депті. Ғансыды қатыр бұшы, дұу бұшы. Маны бұрады үндіңі оркестр ғыт олын тауылтын өді ихідік, олын хүгжімті программын өді ихідік. Тихид зужгуд байха, үлдіп янзин шоу майға юмнад байха. Но үгэд тон хоэр мянга таван анда үгэд гурум болгуды нилхидын үгэй түрүшин бей болохан гэхэдэ уғайм сүлді гэхэн томаг гэшин зужг бей боло тэрэнэ хуулэр гэдэлэ шыны түхэс ого байгал театр. Олын юмнуды ихэ тэднэрэд онда барғажун түхэм үгэд зужг байна. Байгал далайын үлгүр дамы үүдігіт бахтама программ байна, Атманголов, Кумаголов, Блеск Азии. Гэт олын-олын тома проектнут тэп дэр репертуар соға. Айур, таны эны байгал театрта хүйдін жылсу ажылз байна? Бі тұруны хайр менгі онда Бадмысык театру ерет, хайр менгі онға хүділ жи хүлайын бі. Хорин ғорғын жылсу хүділ жайны. Ну, театр та жылқыды хүрігіш? Ну, юнгі хіпті, тетті, тұр. Дұртай ажылдары ерхіді, тетті, ондау байдық өлдай сөрінің. Жағынға қатыр жекелдерілі, олды дейді ғыр ғолды ороты, ғыротті курсы, ғыр жақыды өзі құдыл жекелі хімде, бадмысық театрта. Тегі дұртай ажылды, бұқы нағында құдылыт. Құл мүттік болмақай түріне қатыртық баға, мұны нәйрілгіші болады ажылдық бәдің, ажылы ебін бұл көп. Соғы ажылшыт нәк үрзон өді өшіп, әнтуға құртыңызда? Те, маңай
театрны маны гыр бул чиңилде. Но их олын залушул ерне чет олын бул жанып теде. Мухы нан жого нига жылдары худыл худыл хун хун мухни ху мудет нига нига гыр гыр булышын ке болот деп айтам чет. Хайр менге аң деп муну хайр менге харин горгон байна. Илга бий өнүгза чегиде. Таны ажыл жакыда муну ажыл жакыда. Да маны ажылды ескидиме аюутун дага хам чеде. Углон ху хургулда ошот абеде хулур ажылдары ерет. Ажыл тимо их бага бидо усон бага аптеда тигет программа мне шо усон бага тигет ну сезон гэт хай хилет гулда сагалганды худлот гулда сезон хагат тигет бухи нажарта гэт гастроли мэр фестивали мэр ятуг бага где тимо алын андан то толун то другой бага муно харидуслага их болобу а муно ажыл их болобу жылды бага зум шунгары тоглуту көдүгүп же элдибин андан да тезиндери тегет сажда уже таха хуматкы бахат мыны кет барылга болхо бене тегет орин тезинте болхо же тындым на аж ушу ихи болхо тегет жыл бере ажылны ихи ал жыл болгол бене кунзон хархадытне артисттер алын бол жерди бене тегедин тегет саша андан да ихи тоглутун би болхолду. Нота на этот их Москва хата шажа их талолта да был тоже интересный такой. Я рад тише аж как же сидит то, але захил варагу. Ну хайр жале сата его, будь гад орум будь он хоть совет гнеб тебя, не гдеже. Гад а то ж я Москва аж же горненько играл там от этой изилже мане поехал театр. Аж хай хата как же сидим байноб жылгарын тухай бүлтхил тамагшын бүлтхил нудих же муну эгэ ташхыр же байна бде нехин хоёр үдрэ торшосо бде анхы турушын хие канцты манай байгыл театр бүши юрын бурят улсамны сойыл урлулса туухыды болож байгаагу ошор болох же байна юмдыхыды нэгше театр го нэгше бүлгүмгүй эгэ канцара эгэ дизилж байгаагу тим хэн исторический туухты ушыр болхық жуэні. Түрушын үдірін бөде мая бөреттегігін тауылды қарылғып де тренца баға. Хатырду, хопса, хонор, хукжым гэд бөреттенға, сойлы е бөреттенға, яхазан шал туғы тұқа көржі. Зарылғы тәпті, тәйхіда қойырты үдірін тұрыл білескайзегігін шалы қарылғып де. Нехін тауылдың үдіміні отош е Москваға томығы кшін хун зон алты тууд гэхэмэгу ганста манай буриадууд на ерхэ бэш олон зон ерхэ тимэхэ тон шухул үүргэтэбчэ буриад хун буриад арад ямар гэшэг гэж таня сухая. Тэгэдэ байгал театрны муну шыны байшантай болхы гэж байна. Энэ асуудыл нэхэр урагша ябна гугэл? Уржадыр нэг мэдэй ерэхэн мандутта 2026 оны ихэнді байшан алба яхар барыгдыхан нэгдэхэг жэртэгэд. На этнэбдэ? Театрэ урда ушу ямар түсулнуд байнэб? Муну тон шухула түсіп нэгэх ула Кремльгэ шабда. Тэгэдлэ Кремльгэ хуулдэгэд амарап дэгэд гэртэ хуху бэшэб дэ алгамшта. Юндэхэдэ урлэлэй хун, зүжэгшэн хун заатүгэ нэгэ юм хэжэ байха ята, нэгэ юм захиожа, сэтхэжэ ханэжэ байха ята. Тэмэхэ Кремльгэ ерэд нэг жах амарадла. Тэгэ Саша хорминга хорин дүрүүн омнэ байна тэрэнсо баха олэн жэм хэхэбдэ. Орын бутэлгэж олэн байха. Ажыл дүрүн.